Nayan yuriwixaxa aka Bolivia, Altupata marka, aka La Paz, ukan yuriwixaraki. Ukhamarus nayaxa khaysa provincia Pacajes, Corocoro, uksan qamart'askarakti jichhürunakanxa, ukhamarusa naya aka mara elecciones generales chhijllawi utjawi aka markasanxa, 17, 2025 marana. Nayatakixa janiwa askix ukürux utjawix, qamawix utjawikiti. Kunata, taqiniw yatipxaraki. Naya aka Altupata markan khaysa recinto San Luis, uka unidad educativa San Luis, uksaru jaquri sarawita hasta naya kunapachati uñt'kiki aka chhijllawinaka, jaquwinaka, uka voto universal, ukapachat uka recinto electoral San Luis ukar sarawita, ukat jichha aka chhijllawinxa, janipi nayax uka voto universal uk jaquyxapxitutix. Kunata, inhabilitado ukhamay mistutaynax, laphinakana, uk thaqasnax katuraktpi. Ukatxa sapxituwa, jumaxa sarañamawa, uka kamsañasa, certificado de impedimento, uk thaqhir sarañamawa sasnaw sapxarakitu, uka, mayisi uka ukhanakansa uka papeleta de sufragio, ukatak ukhamarux naya sarawiraktu hasta khaysa yatiqawiñ utanakanay chhijllawinakax uka utjix. Khithapxitu nayarux khaysa unidad educativa Illimani. Ukar sarawiraktu naya. Wali, punin, jan uka voto universal, jan voto jaqurinakax hasta jach'apunin wali, walt'at patak patakanakan hasta ukan hasta thuyantasipkän, ukhamarus naya, ukan suyt'araktpi, mä suxta, mä urjama suyarakta ukan, hasta jani purkitix uka, corte electoral uka churirix, certificado de impedimento. Ukhamat hasta ukan qarxituy nayarux suykäwi, ukat mitsunawixta, ukat yaqha chiqan jiskt'asiraktay, utjapunispat kunjams uka jikxatirist uka certificado de impedimento, ukhamar ukat jiskt'arak khaysa Radio San Gabriel uksal maysa ladun mayatiqañ uta uka recinto electoral churasipkarakiw sapxituy, ukat ukhamar hasta jani autokur utjkiti, ukham kayuki hasta uka, akakam makatan, khaysa tuqutaynay uka recinto electoral ukan purirakt ukarux, ukan hasta walirak kikin hasta philanakax philantasipxi, hasta uka jan voto jaqurinakax. Walt'atapuni, hasta patak patakanakay ukan hasta philantasipki, suyantasipkarak ukhamarus purxarakitaynaw uka certificado de impedimento churiri. Ukat naya ukan suyaskarakta, jani jank'achaskitix hasta uka philanakax. Ukat naya ukham hasta qarxituy urupaqar sarnaqkäwix. Ukham ukat kut mistunawixta, ukat utaxarukiy sarxta. Ukanaki. Jani katuqapunatix. Jani. Jayp'u tuqir mak samart'asiwirakta ukat khaysa zona Pacajes Caluy uksar uka recinto electoral Caluy ukaru sarantawirakta. Ukan ukhamarakiki sapxitu janiw akan utjkit sasna, yaqha tuquru sarañam sasna, ukat yasta jayp'uxi. Janiw ukat saratäxitix. Ukhamarusa, ukakirakiw ukat, ne, aka chhijllawi, aka maran utjki 2025 maran saraxkipan, ukhamay uka chhijllaw urunakan pasawix. Kunat sumax uksan observat mistutäta jilata. Maymarax utjänwa, elecciones judiciales chhijllawi utjäna. Naysa khaysa, patan qamaraskayätx, awkixamp, taykixamp khaysa Corocoro, uka Antaquira, janq'u markasir, uksan qamaraskayät ukat, naya ukat, uka sartay uka kunjams uka jikiririst uka certificado de impedimento, sararakt ukarux. Ukat jani jawsantay nayax aka kawkir recinto electoral jall ukakam jawsantay chimpun chhijllinkitx. Ukatxa, max katuqaskataw uka certificado de impedimento situy. Ya. Khaysanx. Ukat janiy churxapxitutix khayan, janiy yatiñ munxapxiti, ukat janiy churxapxitutix. Ukat chhamarax aka chhijllaw, aka elecciones generales presidenciales, uka utjkipan, naya akaruy jutawitx. Ukatay sarawarakta uka Jani sutimax mistxanatix. Sutixax ukankaski. Uka kawkir mesasa, ukankaski, recinto electoral. Ukat inhabilitado, ukhamaki, ukan uskt'atarakix. Uka jani nayatak askïkitix, ¿no? Jichhari qillqayasxatax jilata aka 19 de octubretaki. Ya. Uka qillqayasxata, uka papelitanïxatay, papeleta de sufragio. Ya, uka ukhamarakinipi. Ukat naya anchhit urusan, mä uka qhawqha jilanakasa, kullakanakasa, jan jaqu, uka voto universal jaqu aka maran uka janipuni askïkitix, ¿no? Khititakis. Ukat ukhamarus uka khitinakakis mantañ munasipki hasta silla presidencial, ukan hasta qunuñ munasipki, uka janiraki askïkitix, jiwisa markachirinaka, jilanaka, kullakanaka, uñt'astanay, khitinakas markankirinakasa, markankirinakan yuriwinakapa, khitinakas ukanakay mantapxañapax, markasn irpnaqirix, jani jiwisax sumay amuyt'asiñax, khitipunis nayr markasn irpxarun sumxa, ukanakay amuyasiñatan jiwisanakax, jilanak kullakanaka, aka Bolivia qamasirinaka. Waliki jilata, yuspagart'atatapachawa jank'ak jalaraki, jilataranka suyt'asipkaraki. Waliki, waliki kullaka, mä qhipururak arsusirakiñan akan. Waliki jilata.